All right, guys. I want us to tikambirane on this matter. You remember when I said kuti Army General Valentino Phiri anakakhala munthu wanzeru, munthu waulemu pa imfa ya Chilima pokha anakapanga resign kuti ineyo I am resigning on principle. Chifukwa chakuti ku Germany kumene amapanga donia ndege imene inamupha Chilima anapanga investigation yawo, and my results of investigation ija atuluka, and they are releasing them piece by piece. What they are saying, chimene akunena ndi chakuti, number one, certification ya aviation ya ndege ija inali itapanga expire, ndege ija simafunika kuuluka. Zinthu zimenezo anthu aku Army amadziwa kuti ndege iyi kungoti iuluke igwa, amadziwa zimenezozo chifukwa chokuti certification yake ya ndege inali itapanga expire. Pilot anali akudwala, health yake sinali bwino, he was not in the right state of mind to fly. Koma tiyeni tipange focus pakuti ndege ija was not supposed to be in the air. Ndege ija simafunika ikhale ikugwira ntchito, let alone kunyamula vice president wa dziko. Koma because panali plan yokuti awaphe anthu amenewo, anapangira dala kuwapatsa ndege imene ikuti imafunika ipite kokonzetsedwa, imafunika ipange renew certificate yake, imafunika ipangidwe service bwino with the Donia company that made the aircraft. Koma zinthu zimene anazipangira dala ignore. Chifukwa anapangira dala ignore ndi chakuti anthu aja anali ndi plan yoti awang'ambe achina Chilima. Plan yawo inali yopha munthu. Chifukwa chimene anabweretsera kumpatsa allocate ndege imeneyi chinali motive enough, intent. Pamalamulo oyendetsera homicide chanchani pamakhala amaiti mens rea, actus reus, zonse zija zimapanga compile into what we call intent to kill. Anthuwa amafuna kumupha Saulos Chilima. Ndi chifukwa chake anapatsa ndege imene certificate yake youlukira inali itapanga expire. Zikubwera in the news, the VP air crash investigation ya ku Germany, si ya ku Malawi imene anapanga yopanga endorse in the state house, because chakwera knows kuti plan yake inali yoti amuphe Chilima, ampange eliminate kuti akhale ndi ma chances owina my elections. They knew kuti Chilima was going to sabotage the whole process because of his popularity. Anthu amankonda munthu uja. Now, chimene ndikufuna ndikuuze na Malawi ndi chakuti, in an event yokuti nkhani ngati iyi atuluka, ma general onse amene anali ku aviation ku Malawi kuja amafunika apange resign. Aliyense atule pasi udindo. Aliyense meaning kuti kuyambira Valentino Phiri atule pasi udindo. Chimwendo amene anali ku airport uja amafunika sakhaleso minister. Anthu onsewa akhale ndi ma criminal offenses, ma criminal charges, because it is criminal. Negligence is criminal. Ngati atusimadziwa kukhala ndi negligence yokuti inuyo anthu a military mumafunika muzikhala well disciplined people. You cannot put a vice president mu ndege imene certification yake yapanga expire. That is number one, negligence. Koma mupezeka kuti Valentino Phiri, a general, anakalibe pampando. Inu ukhala bwanji pampando iweyo ndege imene unapanga release kuti nyamule vice president wa dziko, constitutionally elected vice president
wakaphedwa mu ndege manager iwe kusunga mpando wako kukhalabe pa ntchito yako ulibe principle ulibe you don't have ethical principles ndekuti ndiwe munthu osaganiza sungamalole ife ya Malawi tizikukumbutsa kuti ntchito yakoyo your responsibility is towards the protection of civilians Malawians, the Malawi constitution. Pamene inuyo mumaona ngati kuti ntchito yanu ndio panga protect anthu andale amene amapanga appoint ma position anu. Investigation iyi ikulula pakali panopa ineyo nditakukuwuzani kuti chimene chikuchitika ku military ku Malawi Defense Force chikuonetseratu kuti dziko lija latengedwa ndi mbava, latengedwa ndi dzimbala ngondo. Amalawi mubwere pamodzi, remove these people. Mukapanda kwachotsa anthu amenewa makamaka Valentino Phiri, he is not supposed to be army general. Mukanchosa ameneyu ndekuti mukuchosa ma general ena osewa kumusi kwakeko amene anali involved mu nkhani ya Sata, because chomuphera Chilimatu sikuti ndikungofuna kuwina ma elections okha. Chinalinso chifukwa kuti Chilima apapanga demand kuti evidence ya ma minutes amene anapangidwa ku army meeting imene anapangidwa ija kuti zituluke poyera, Amalawi adziwe amene analandira ziphuphu, because ma generals ambiri analandira ndalama. Now ndalama akulandira zicha ndi timaili bribery, ndi ziphuphu. Achina Dani Kuwari, achina kagulu konse ka ku military kamene kali ku procurement, zimene zijazi gulu limene limafika lonseli chalichoke. Ndi pamene anabwera no ndi plan yomupha munthuyo. Muzaonesese plan ya umene anayendera inali kuti anantuma Chilima kupita ku Korea kumpusitsa, kumphimba m'maso kuti basi panopata amba kugwira nawe ntchito after atampanga freeze out. No public engagements, no official public presentations. Chilima would not even go to preside over anything as his office demanded by constitution. Kunalibe. Chilima was supposed to be taking over from the President Akajoka. They were tasking somebody else only on this trip because they had now a plan, a plot to kill the guy. Kuti amuphe munthu. Ndi pamene no anamutumiza kupita naye ku Korea. Wakafika ku Korea kuja akubwerera amupha munthu ja Rafu Kasambala. Chifukwa Rafu Kasambala anaphedwa. Ndiye kumupha Rafu Kasambala knowing kuti Chilima apita kumene kucha. Chilima anakatha kupita ku Nzuzu pa magalimoto convoy, ali ndi vice president convoy, anakatha kupita kumene kucha. Chabwino kamuphereni mu ngozi ya galimoto. Chances of him surviving are there. But they knew if they hit and miss, Chilima will come back on them. His supporters, Malawi Alliance, Rafu Kasambala was there. They anamupadala Rafu to make way kuti Chilima apite ku Maliro ndikumpatsa ndege yonongeka. Investigation yatuluka. This is based on evidence. Is political propaganda, innuendo, evidence based. Kujogera ku Germany akunena kuti ndege ija was not supposed to fly, si mafunika kuuluka. Amalawi ngati ndege si mafunika kuuluka, chimene army general analolera kuti vice president wa dziko akayikwere ndi chani, unless there was a plan, unless they knew kuti at some point ndege ikagwa. Ndi pamene pakubwera ma theories ena kuti mulali anthu ena mu ndege moja amene anabisala, ndipo atafika flying zone anayamba kuwapha anthu acha mpaka nachili ino ndege yakutiko yagwa. Anthu amayaka koma mpaka nakuonetsa kuti achita kudula minyendo, kudula ndi chenso ndi chisowo kandi chikwanje kaya ndege sima kudula. I mean sizimapangika choncho. Ene ndege manager inagwa poyera pamalo kuti pakanakhala ma survivors.
ndege